rampant, en sautant, en sautillant, en volant, enfin en trottinant jusqu'ici. Parce que ici c'est le bout du monde, hein, comme vous le savez. Et donc, deux auteurs, Anne Perrin qui vient de plus loin que le 15e arrondissement hein, de Suisse. De quel côté? Français, italien, allemand? Français. D'accord. Genève. À Genève, voilà. Donc il n'y a pas l'accent, hein? J'essaie d'éviter, mais il y en a. D'accord, très bien. Donc pour un livre qui s'intitule Bleu et la morsure, donc c'est un roman, donc on va vous faire la surprise de la lecture, donc on ne va pas le résumer. Et donc c'est un roman, et si je précise le genre, c'est parce que Béatrice Coureau, elle a écrit 4 nouvelles qui sont rassemblées sous le titre général La Mésenfance, avec quelques illustrations à l'intérieur. Et dans le cas du livre d'Anne Perrin, il y a une préface de Jean-Jacques Buzinot. Alors l'originalité de cette soirée, c'est que l'auteur chaque auteur va lire le livre de l'autre, c'est-à-dire que ça va être des bruits, non? On lit des extraits à tour de rôle. Mais de vos propres livres. J'ai rien compris, alors c'est pas grave. Alors je recommence. Donc, égoïstement, les auteurs vont ne lire que leurs livres, ignorant superbement la lecture de l'autre. Non, c'est pas ça? Non, mais pas tout à fait, parce qu'on on a cherché à faire se correspondre ce que la nouvelle, le récit de Béatrice raconte, pour le faire coïncider avec des extraits du roman. Donc il y a quand même une... il y a quand même une intention de ping-pong. D'accord. Voilà, c'est Anne Perrin qui a fait le montage. D'accord. Montage. D'accord, très bien. Donc j'avais compris à moitié, mais il y a quand même un lien quand même dans vos lectures. Oui. D'accord. Voilà. Et, donc c'est un lien thématique, mais de styles complètement différents. Vous l'entendrez par vous-même. Et puis on fera une petite discussion après. Hein. L'idée c'est d'abord vous ayez la senteur et après on discutera de la rose. Ça vous va? Oui. Voilà. Bon, alors on y va. Merci d'être venu, en tous les cas. Oui, merci beaucoup. Allons-y, Merci de nous avoir invités. Exactement. Cette fois, rien à regarder, rien à faire. Seulement poser les yeux sur l'enfant qui a grandi de quelques centimètres. C'est pas grand-chose. Tiens, là, il remue une jambe ou un pied. Ça fait une drôle de boule qui passe au travers de ma gorge. Je vais aller le promener, lui faire visiter la capitale, lui montrer les hommes de l'an 2000 qui cheminent, caminare, vers les grands arcs-en-ciel. Il y a les lumières de la ville, les néons, les vitrines, les portails, les portiques, les fermetures électroniques. Tu ne connais déjà plus le silence, sauf la nuit où ça dort, la ville, la mort, où ça respire par à-coups. Ceux qui dorment, ils ont un peu honte de dormir, un peu plus honte chaque jour qui passe. Ils prennent du temps à la vie, ils volent les heures. Mon seul plaisir, je le trouve à la rue du Port. Là où traînent quelques femmes du bitume à qui confier mes peines. Je les sais victimes de leur sort. Cela me console un peu sur le mien. Je peux leur inventer des vies imaginaires. Leur dire à quel point je suis l'inverse de ma réalité. Je leur concocte des petits récits dans lesquels je suis toujours un autre, un surpuissant, un de ceux qui a vécu plein d'aventures. Et dans ce domaine, j'excelle. Je vois briller dans leurs yeux une fascination à l'égard de mes propos. Elles me vendent leur corps, je leur vends du rêve. Il faut dire que j'ai une imagination débordante. J'y passe des nuits à écrire des biographies fantastiques, de celles que tout un chacun voudrait vivre. Je peux ainsi tester la pertinence et l'intérêt que mes récits ont auprès d'elles. J'ai toujours un chapeau sur la tête. Ils disent que c'est un curieux chapeau, qu'ils n'en ont pas vu de pareil. Il date peut-être de la guerre. Laquelle? La dernière? Je ne m'en souviens plus.
D'ailleurs, je n'étais pas née, et à la prochaine, je serai mort. En attendant, vivons, vivons. Toi, demain, tu vas naître. Je vais te montrer, tout te montrer. Ensuite, on ira se réfugier dans une chambre avec vue sur la mer. Le soleil entrera par la petite fenêtre qui donne sur la mer. Le soleil entrera. Tu voudras sortir, mais pour quoi faire? Je pratiquerai une ouverture dans mon corps. Tu pourras voir la mer, sentir la mer. Les vagues iront se cogner jusqu'à la fenêtre et je verrai tes grands yeux étonnés de tout. Je pratiquerai une ouverture juste pour ta tête, ta petite tête d'oiseau aux longs cils, et on vivra. Mon appartement est le sanctuaire de ma vie de reclus. J'y ai aménagé de quoi satisfaire tous mes besoins, à condition qu'ils ne dépendent que de moi. Un jacuzzi sous véranda orne le hall d'entrée. Je m'y glisse avec délice dès qu'un rendez-vous extérieur a pu me tendre, voire m'exaspérer. J'y lave mes dégoûts moraux et physiques. J'y passe des heures à regarder longuement le plafond, que j'ai voulu de couleur mauve, sombre. Des lampes halogènes y sont autant comme des petites étoiles. C'est au ciel que je rêve, à contempler ainsi ces constellations multiples qui me font quitter un instant la pesanteur terrestre. J'aime aussi les bulles qui me chatouillent délicieusement dans la baignoire en forme d'ellipse. J'y renoue un certain plaisir à la présence de mon corps. C'est un peu le seul moment où je me supporte. J'aime varier la pression et m'infliger de brusques montées d'air qui provoquent de gros remous. Ainsi ballottée, j'ai l'impression d'une armée de poings venant malaxer mon corps endolori. Je me sens vivant, alors que le reste du temps, je vis comme dans un songe. Je ne suis pas très beau. Ce sont les autres qui me l'ont dit. Mon beau miroir, qu'as-tu fait de ma vie? La nuit, je glisse, je glisse. Ils ne savent pas que je suis là. Un jour, quand tu seras grand, tu les chercheras. Si tu cherches bien, tu les trouveras et tu m'en voudras de t'avoir laissé sortir. Tu ne tourneras plus la tête vers moi. S'ils pensent que je suis laid, peut-être le penseras-tu aussi et tu me le diras. Alors je rirai. On rit toujours des paroles des enfants. Qu'irais-je dire aux voisins? Qu'il fait beau ce matin? Oui, mais pour le reste, je m'éclipse. Ils voient que j'ai grossi, c'est déjà bien suffisant. Ils se couchent, ils se lèvent. Je ne parle pas seulement des voisins, mais aussi de leurs voisins et de leurs amis. Ça finit par faire beaucoup de monde. Moi, je ne me couche jamais. Ainsi, je n'ai pas à me lever. Quand tu seras là, il faudra bien dormir. À moins que tu ne dormes pas, toi non plus. Ce qui nous placerait à égalité. Un partout. Est-ce possible? On raconte que les bébés dorment beaucoup, surtout à leur naissance, comme s'ils n'avaient pas assez dormi dans notre ventre. Qu'ont-ils à rattraper dans ce sommeil infini? En règle générale, j'évite tout contact humain, me contente de quelques amitiés surfaites, de la part de quelques personnes intéressées, voire intriguées par ma personne insignifiante, qui tentent de comprendre mais renoncent très vite face à mes mutismes et finissent en général par se confier, prenant mes silences pour des marques d'intérêt. Je n'aime rien, ni moi, ni ce qui m'entoure. L'insipide de la vie est une façon de ne rien ressentir. Éviter les émotions me préserve de bien des choses.
J'ai en horreur le moindre cri, la moindre colère. Devant ma télévision, il m'arrive de changer de chaîne lorsque, dans un film, j'assiste à la dispute de deux personnages et de me retrouver dans un état d'angoisse qui me fait trembler de la tête aux pieds jusqu'au verre de Bourbon que j'avale et qui, lui seul, parvint à me calmer. J'ai construit ma légende personnelle à partir de bribes d'éléments biographiques que, patiemment, j'ai mis bout à bout jusqu'à reconstituer un passé qui me convienne au détriment de la vérité. Seule ma fortune personnelle bien réelle est une entorse à cette règle bien établie de fausseté, de mégalomanie, de récits empruntés à d'autres, de mépris à l'égard de toute forme de compassion. J'aime beaucoup inventer des personnages dont la fortune est excessive, ce qui garantit une vie pleine de rebondissements. Je dois être le seul milliardaire à me pourrir ainsi la vie sans en retirer la moindre joie ni le moindre profit. Je suis froid, calculateur, à force d'indifférence, dépourvu de tout ce qui concerne le sensible, engoncé dans une armure qui me préserve surtout de moi-même. Incapable d'introspection jusque-là, dénué de toute gratitude, n'éprouvant que l'immense vide que ma vie représente. Mes rares moments d'extase sont ceux où je parviens à édifier un autre que moi, pourvu de tout ce qui me manque. Sur tous les continents, il y a des gens qui guettent derrière leurs persiennes, leurs volets clos. Ce sont des clones hybrides qui ne relâchent jamais leur attention. Un jour, ils disparaissent, d'autres surgissent, à la fois les mêmes, à la fois différents, présence troublante qui fait partie du paysage familier. Signe de mauvais augure, oiseaux de malheur, et pourtant, ils ne font rien d'autre, rien de particulier, excepté le fait de guetter, guetter sans cesse. À l'aube de la cinquantaine, sans descendants, sans famille de ce monde, je m'effiloche sans but, si ce n'est celui de me dissoudre dans le rien. Il va de soi qu'une vie monastique, reculée et isolée de tout contrat social, pourrait me satisfaire, mais l'idée de côtoyer quelques congénères réfrène terriblement ce désir de mode de vie. D'autant plus que le collectivisme qu'il implique, que ce soit dans l'adhésion à des croyances communes, comme l'effort communautariste en lien avec le bon fonctionnement monacal, me révulse avant même d'y penser plus avant. Bonjour madame, vous faites une drôle de tête. Vous croyez que je n'ai pas assez de la mienne? Doucement, c'est un enfant qui va naître. Vous dites que vous en avez vu d'autres, mais madame, cette naissance est exceptionnelle. Exceptionnelle. Vous riez. Il n'y a pas de quoi. Il divague. Laissons-le divaguer. Il n'est pas bien méchant, juste un peu bizarre. Qu'est-ce qu'elles ont, mes oreilles? Trop décollées peut-être. J'ai le teint un peu sombre à votre goût. Un peu trop sombre. Quel curieux bonhomme que ce bonhomme-là. Oui, quel curieux bonhomme que celui-là. J'ignorais que deux cœurs en moi pouvaient battre en cadence infiniment précise. Le tien avec le mien. Quelquefois, je ne suis pas assez attentif. Je t'oublie. Je m'oublie. Cette inattention devient de plus en plus rare à mesure que tu grandis. Tu occupes l'espace, celui de ma conscience. Conscience qui me permet de rêver de toi. La nuit me fut douce. C'est peut-être même la première fois qu'elle fut ainsi. Un rêve s'est poursuivi jusqu'au matin, me laissant pantois. J'ai revu mes années de tendre enfance. Sont apparus les champs de blé, les troupeaux de vaches, chèvres et moutons que j'aimais tant à visiter. Sur mon petit vélo, à peine plus grand que moi, je faisais le tour du domaine,
en prenant garde à ne pas ramener mes pantalons tout déchirés, ce qui faisait un peu trop partie de mes habitudes au goût de ma mère. Ma mère et son visage de douceur. Ma mère et ses mains de besogneuse à taper le linge avant de le suspendre pour bien le lisser. Ma mère et son fumet de soupe aux légumes auquel nous faisions honneur, y ajoutant un morceau de lard que papa coupait de son couteau de poche. Le sourire de mère à nous voir nous régaler. Les chaussures de père fumant à côté de l'âtre, toutes crottées de sa journée. La pipe à rembourrer, laissant présager une délicieuse odeur de tabac, mélange de vanille et de bois fumé. Les récits de ma mère au coin du feu, à nous lire des chapitres entiers du conte de Monte Cristo, récits auxquels j'adhérais au point de m'imaginer des aventures semblables. Nous avions peu, nous n'étions pas grand-chose, mais cette vie simple, emplie de petits bonheurs, petits et sincères, faisait de notre maisonnée un havre de paix et de sérénité. Rien ne peut aider un petit à grandir lorsque l'amour de ses parents vient à suppléer tout manque matériel. C'était la vie d'avant, je l'avais complètement oubliée. Elle m'est revenue cette nuit. Ta tête sortira de ma poche comme un champignon de la terre. Une terre fertile. Que nous arrivera-t-il en cas d'apocalypse? Nous serons deux à mourir sans nous en apercevoir. La mort nous fauchera dans un instant qui ressemblera à tous les instants de la vie. Dans le cours d'un geste à jamais inachevé. Bref passage entre deux mondes. Il n'y a pas de risque, puisque nous ne bougeons pas ou si peu. Nous regardons l'un et l'autre dans la même direction. Le mur blanc, le clou avec le par-dessus. Dans la chambre, il n'y a pas de miroir, rien que le mur traversé par nos ombres où nous cheminons. Camminare, camminare. Nous vivrons l'un contre l'autre. J'apprendrai à te connaître pas à pas dans les mois de tes premiers mots, de tes premiers cris. Et si tu ne parles pas, je me conformerai à ton silence comme à la plus belle des prières. Je chanterai si tu ne parles pas. Je chanterai. Je ne l'ai pas entendu entrer. Il s'est glissé le long des murs et je sens brusquement une main m'agripper au cou. Je suis violemment tirée en arrière. Je me sens projetée contre le mur et finie au sol. Ma tête heurte le coin d'un pommeau de douche dans la chute. Je suis sonnée et perds connaissance quelques instants. Lorsque je reviens à moi, je sens derrière moi un souffle court, ma combinaison de détenus arrachés et des mains qui me maintiennent. Je reconnais immédiatement le contact d'un sexe dur qui cherche à me pénétrer sans y parvenir. Des sensations de colère m'envahissent. Je tente de résister. Rien n'y fait. L'homme derrière moi est en train de réussir à forcer le passage. La douleur me submerge. Je hurle alors qu'il me saisit à la bouche de sa main puissante avant que je puisse achever mon cri. Je réussis à le désarçonner d'un violent coup de rein et saisis mon couteau, toujours à portée de main, bien collé dans ma manche. D'un geste rapide, je défais le ruban adhésif et parviens à planter la lame dans l'épaule de l'homme. Mais il est bien plus fort que moi, puisqu'il m'arrache le couteau de la main et le pénètre avec force au sommet de ma gorge. Je sens les fluides de ma carcasse me quitter. Doucement, le sang s'écoule en rigole le long de la canalisation. Je le vois, ce rouge-là, de plus en plus trouble. Mes yeux se voilent. Je me vide et je m'envole.